This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja cúkkurbar, 27 tarík Februari 2015. Aññí A J Umar. Aññí Carmin. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóboror surkí. BJP ye Ruáingar massóiya ádde algoriya ókkolóttu loiyé thiañ. Maungdor uttore Ruáingar gór ókkolót dóijje ooin. Arkanor hálotor uore Ruáinga maa ekzonor abas. Hóboror kúlasa. Maungdor doine Kolloungor farar zimmadar Soiyed Husen adde Andangor 18 lombor BJP r gáñthir zimmadar ókkole miliyaró Kolloungor farailla ókkole massái háde hálore bon gorí guda banai códori gorér bóli hóbor hoiyé. 2 mac age lóti hálore bon gorí di farailla ókkole massái háde yíano bon gorí félaiyé. 10 din age hálottú massái bóli hoói manúic sair zonoré gereftar gorí 1 lák thiañr dóre gunári loiyé. Thiañ gunári diya foijjé dé hítara óiye dé Iman Husen, bafor nam Cúna Ali, Husen Ahmad, bafor nam Abdul Zobbor, Rocid Ahmad, bafor nam Ahmad Rofik adde Nurul Hók, bafor nam Abdul Cúkkur. Kolloungor fara gorif dé híyanolla farailla ókkolóttu hál yíanor uore darmudar gorí háfiya gorá foré. Ehón hál goréya ókkolóttu faní loité thiañ di luwa foré. Kolloungot hálottú faní tulé dé mecín uggúar fisé címasói fulicoré 25,000 thiañr dóre diya foré. Hétolla gorif ailla ókkolóttu adde massóiya ókkolóttu bicí mockil ógiyoi bóli hoiyé. Héndilla Cítafor hálore yó fulicor zimmadar adde Mok zimmadar Cotinge hálore bon gorí guda banaiyé. Cítafor farailla ókkoló Kullungor farailla ókkolór dóilla ehón bicí mockil hálotor mazé asé. E macor 22 taríkot Kullungor massá de hítarar mazí Aminullaye zimma loiyé dé 16 zon massáiya ókkol loiyaró Anuwar Sádek bafor nam Cókotullar but loiyaró massáito giyé dé héçe mas bicí faiyé bóli hoóiyaró elzam lagai 23 taríkor din Andangor 18 nombor címasó fulic adde Merullar címasó fulic ókkole massá de hítararé dhaki mas bicí fá de hétolla híinottú címasó fulicoré borat diya foribóu bóli hoóiyaró 11 lák thiañ gunári loiyé bóli hóbor hoiyé. Yián óiye dé C R Ahámmodor riport. E macor 25 taríkot Maungdor uttore Tammentar Rinaungatar Fosim farat atikká ooin dóri boóttán gór furi sáñi óigiyé goi. Gór fúijje dé hítara óiye dé Muhámmad Kasim, bafor nam Mubarek Ali, Hámid Husin, Amir Husin, bafor nam Muhámmad Kasim, Muhámmad Isák, bafor nam Nur Ahmad, Sóiyed Alom, Cáh Alom, Muhámmad Toiyub, bafor nam Muhámmad Isák, Amanulla, bafor nam Abdur Rahman, Nur Muhámmad, bafor nam Abu Bakkar, Muhámmad Ferus, bafor nam Nur Ahmad, Ali Akbar, bafor nam Abu Bakkar, Kobir Ahmad, bafor nam Abdul Hámid, adde Abdul Gofur, bafor nam Kobir Ahmad. Dinor 1:30 baze Muhámmad Kasimor góttu cúru gorí ooin dóijje bóli Ar Visionor korespondente hóbor hoiyé. Arkanor hálotor uore Ruáinga maa ekzone Ruáingar baf edde báiyaindór uore hétab goijjé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cóñr hóbore beggúnore añár torfóttu dua ar salam. Baade aññí eggúa tuáñrar maayó óit fari, bóinó óit fari, zíyo óit fari. Toi aññí hotá hoiyúm de hotáganoré aññí eddúr acá gorí de ki, añár hotáganoré añár baf báiye, añár fuain de beggúne manibó de, Zana sábere nai, edde dile Thailand. Ó Rohingya baf bái ókkol, engori ekkán tuáñra bidecót zaiyóne fori táikki de añára ya. Engori sók muk háli duniya zai en andár goríyone. Añára sók enke gúmaiyé de. Cúndor ful falangor maze meriyóne gúmaiyé de. Añárar maa boin kengore? Ó baf bái ókkol, yián tuáñra añára báfi saiyó né? Decór maze añárar maa boin kengore? Yián honó báfi saiyó né añára? Yián honódin añára no báfi. Añára foló hái, birani hái. Ene gusto hái né, kura hái né, biskut no hái. Añára maa boinine ki hái yián añára báfi né? Ó baf bái ókkol, añára yián báfi né? Añára to noiya hoor, uore noiya hoor loi. Añárar maa boin loi dekte yián, yián añára báfi né? Añára yián no báfi. Ó baf bái ókkol, añára yián no báfi. Kiyólla no báfi de hoilé, añára cúkkurbar to ene Kuran nam fori giyói. Yián olla buli añára no báfi. Te añí eddur aros gorí de ki, beggúnor foot dóri, añí átot dóri. Ze zeddúrot asó, hár mulúkor mazé añára Ruáingga koum no zade zaga nái. Kiyólla zaga nái de? Ostréliya óite, Amerika óite, Yurop óite, Saudi óite, Malaysia óite, Thailand óite, Cin óite, Japan óite, unte Indonesia óite, Ostréliya óite, edde no zade zaga, honó zaga nái, honó zaga baki nái. Te hás gorí hoó zadde, honnínoré, zein añár baf bái ókkol beggún baár mulúkor mazé to giyó goi, tuáñra beggúne ferai felai. Beggún to baár mulúk giyó goi, añára maa boine ere decór mazé keéngorí solidde, keéngorí háidde, keéngorí loidde, Mog Bormaye añáráre keén gorédde, yián ó baf bái ókkol tuáñra saiyó né añáráre. Tuáñra añárar hóbor gan loiyó né. Tuáñra añárar kúc hóbor dóijjo né. Tuáñra añárar maa boinolla buli tuáñrattú dil no zole né, dil no zole né. Ó baf bái ókkol, aijja ekkán bicói fori táikto, duniyar doulot loiyóne no duñijjó, akérator doulot omra hamo. Maa boinoré beizzoti diyóne, baf báiye cók gorór, aram gorór, bála bála hoór, boro kutát gúm zoór. Te añára maa boinoré Mog Bormaye zulúm goríyone, añárar zindigi borbad gorí féler. Añárar gura gura masum bacca ókkol hári féler. Añárar baf báiyoré hodine nuna bakor fare saile añára Ruáingga koum. Faárot mara saile añára Ruáingga koum. Faní mara saile añára Ruáingga koum. Dalale loizar hone, añára Ruáingga koum, añára Ruáingga koume loizar. Kiyólla? Añárar táikela honikka nái, ó baf bái ókkol. Tuáñra yián ki añáre hoó? Toi ere Mog Bormaye zulúm gorér añára maa boinoré. Ere añárattú dalale dalali goríyone loizaiyone, ere tará zulúm gorér. Thailand Malaysia loizaiyone, Thailand Malaysia mazé zulumit forer. Bangladecót zaiyone, Bangladecót zulumit forer. Ze decót zar, e decór mazé añára maa boinor kiyólla izzotor honó muillo nái, honó dam nái. Añára maa boinor hosúrgan ki? Añára maa boinor hosúrgan ki? Yián ekkene meherbani goríyone añáráre ki, yián ekkene añáráre hoói do. Ki añára maa boine tuáñrar dile bái asé de yiánolla? Ki tuáñrar dile baf asé de yiánolla? Naki tuáñrar dile fut asé de yiánolla? Kiyólla añára maa boin, sirf añára maa boin kiyólla zulumit forir? Moge faile zulum gorer, Bormaye faile zulum gorer, baade añára koume faile zulum gorer, baade Hungariye faile zulum gorer, militariye faile zulum gorer, fulice faile zulum gorer, engori zulum kiya gorer? Kiyólla añárar baf báiyottú ek fura funa tana nái né? Engori zomi mori giyói né tuáñra beggúnor? Ó baf bái ókkol, beggúnor zomi saf gori mori giyói né? Ruáingga funa tan hóri bedda nái né? Toi Ruáingga funa tanor mazé, ó baf bái ókkol, tuáñrattú Ruáingga funa tan táile añáráre basaitó aiyó na. Añárar maar tane tuar no ni, añárar maye tuar no ni. Ó futain hóri giyó goi, añáráre erilla beizzoti felaiyóne, añáráre erilla beizzoti felaiyóne, Mog Bormare engori lagai diyóre, tuáñra hóri giyó goi, suk kariyóne kela táikko. Baár muluk zaiyóne tuáñra to cúndor gori aram goró, cúk goró, cánti goró. Añára kengori, añára uwá mori zai goi, Mog Bormaye zulum gorédde añáráre, añára bordac gorí no fari. Engori gori guzori guzori hañdedde. En baf báiye añárar abas no fúnor kela tuáñra hanore mera kela diyó. Ó baf bái ókkol, tuáñra hanore no fúniyóne tuáñra hanor mera kela diyó, yián añáráre zuab do. Añára maa boin ar bordac gorí no fari, añára duror masum bacca ókkole hái no fari, loi no fari, ar Mogor hána hái ar beci, beci huddiyan ókkol mori giyé goi. Hodda zole fán zole, kiyólla, añára gom no di zanolla. Añára mosjid basa basa bái fele, kiyólla, añára gom no de tolla, añára soluk no de tolla, añára jihad no niyoli de tolla. Añára ei jihad niyolita maijja, Mog Bormaye añára izzot loi kélai no faitto. Añára huddiyan holla hái no faitto. Añárar baf báiyoré mari no faitto. Añárar baf báiye nuna faní hái no moitto. Doijja ma no bácito añárar baf báiyor lac. Ó baf bái ókkol, aijjó de añára tuáñra engori ene, dur durottu engori, fúañr fúañr hotá hoór. Baf ma keén gorér, keén no gorér. Ó baf ma ókkol, tuáñra kiyólla aijjó huddiyanore engori ene eri dilaikko? Tuáñra fucá de lage de na, tuáñrattu tuáñrar dec no lage né, tuáñrar maziyar izzot no lage né? Huddiyanore uhud za jihad za bili hoiyé nyalai diba de no zani. Ó ma ókkol, ó zi ókkol, beggúne zar zar gáte te báiyoré bidai goró, fuaré bidai goró, hócomoré bidai goró. Añárar decólla. Ó baf bái ókkol, ar fori no táikko, añárar ma ar tani hañdi hañdi hoór de. Ó fut bari one, ar fori no táikko, biyé cóiye ar fori no táikko. Añárattu tuáñra don dolot añárattu no lager. Añárar baf báiyoré lager de añárattu. Añárar baf báiyoré lager de. Añárar baf báiye aiyé na, añárar izzot basaibó de, añárattu yián lager de, añárar dec basaibó de, yián de lager de. Meherbani gorí ene añárar deccán basailo, añárar izzottán basailo. Ó baf bái ókkol, tuáñrar átot dóri, fot dóri. Ó baf bái ókkol, tuáñra niyalo, añáráre basailo. Añárar ma ar tani hañdi hañdi hoór de. Ó fut ziyán, ó fut ziyán ókkol, tuáñra hoóre giyós goi. E mar bukor mazé zonmo loi. E meri goro tuáñrar baf dada hátti sende dun foi doi. Tuáñra e decóre eddúror mazé zulumot félai ene tuáñra giyós goré. Añárar ma ar tani daker de. Añárar ma ar tani daker de. Ó fut ziyán ókkol, Ruáinggar kúle ene to garite garite attú kar gate rui giyói. Ó Ruáingga koum ókkol. Ar Ruáingga koumoré fura dite dite ere saiye guri gilam boi. Añárar ma ar tani hañdi hañdi daker de. Ó fut ziyán ókkol, aiyó añáre basailo. E Mog, natti haiye Mogottu. E kafer ókkolottu minottu añáráre basailo. Tuáñrar maa boinoré basailo. Ziyánottu maa boin zulum gorér de íntu basailo. Engori gorí añárar ma ar tani añáráre engori daker de. Ó baf bái ókkol, tuáñra beggúne engori hanoma mera diyóne, sogóre, sogór mazé forda diyóne kiyólla fori táikto re? Tuáñra dilor mazé engori kiyór fattór dháilla de ibá? Tuáñra dilor mazé ki fattór dháilla de tuáñra engori ene bidece bidece fori táikto re? Añí to iín buzí kul no fari. Añí otó dóri no fari, añár baf mai hodin asé de yián, asé né nai né yián uddá hoi no fari diya. Kiyólla ek solukot nai de, ek zukot nai de. Zar ek zukot nai, e maincé hono nuwa, hono bara hujori siri dile ba tohore zattú ziyán mone hoó yián gorí fele, zattú fele, to onatte fele lo fele. Bara fuisa gala ar boniya fori táitam, ó baf bái ókkol. Añára ekkena guñro ói zaigói, uggúa ói zaigói, zukot ói zaigói. Añára ettehad ói zaigói. Ettehad zedin ói faijjum Allah dile, añára edin, incáallah, añára Arkanore añára kamiyab gorí faijjum. Añára to Arkanore zodi kamiyab goittó mone hoile, foila cúrur mazé añára agottú nizor gari nize saf ói za foribó. Añárattú nizor gari nize gom ói za foribó. Añárattú nizor gari nize inkari félai diya foribó. Añárattú nizor gari nize nafaroti félai diya foribó. Ken nafaroti bili hoile, aijja añára uggúa ói no fari. Ken uggúa ói no fari bili hoile, añára gura Arkan yián aijja uggúa ói no fari. Kiyólla Mondu wala aijja Mondu wala, Busidinga aijja Busidinga, Aikkeppe aijja Aikkeppe, Mominga, Ukkegi, beggún aijja alok alok. Yíanolla bili añára hoóidde ki, añára beggún uggúa óile keén óiye de, añára beggún bái boin no ni? Ek ma ek bafor bái boin dilla táile keén óiye de? Beggún uggúa óiye na, añárar maaré basaile keén óiye? Añárar maa boinor izzotoré basó na, baf bái ókkol tuáñra beggúne. Iín óiye de ARBvisionor hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Follow us for more updates.